Gall unrhyw un awgrymu pwnc i Technoleg Iechyd Cymru. Gallai hyn fod yn dechnoleg iechyd neu ofal anfeddygol, fel dyfais feddygol, therapi seicolegol, neu fodel o ofal neu gefnogaeth. Ar ôl i ni dderbyn eich pwnc, rydyn ni'n penderfynu p'un yw'r pwnc yn briodol i gael ei arfarnu neu beidio. Os nad yw'n briodol, bydd ein grŵp cyfeirio yn eich cyfeirio chi at sefydliadau eraill a allai helpu. Ar gyfer pynciau sy'n addas i'w harfarnu, rydym yn cynnal chwiliad cychwynnol o'r dystiolaeth ac yn cynhyrchu adroddiad archwilio pwnc neu TER. Yna, rydym yn gwahodd cynigwyr pwnc draw i fynychu cyfarfod o'r grŵp asesu, sy'n penderfynu p'un a ddylid ychwanegu'r pwnc at raglen waith arfarnu HTW neu beidio. Wedyn, mae'r adroddiad archwilio pwnc yn cael ei gyhoeddi ar ein gwefan. Ar gyfer pynciau sy'n cael ei blaenoriaethu gael ei harfarnu'n llawn, mae canllaw yn cael ei gynhyrchu yn nodi sut y bydd y pwnc yn cael ei arfarnu. Yna rydym yn cwblhau adolygiad cyflym o'r dystiolaeth sydd ar gael ar effeithiolrwydd ac effeithiolrwydd costau'r pwnc ac yn crynhoi hyn mewn adroddiad arfarnu tystiolaeth neu EAR. Mae'r adroddiad arfarnu tystiolaeth yn cael ei adolygu gan arbenigwyr annibynnol a gan grŵp asesu Technoleg Iechyd Cymru. Wedyn mae ein panel arfarnu sy'n cynnwys uwchgynrychiolwyr o fyrddau iechyd lleol a phartneriaid gofal cymdeithasol yn arfarnu'r dystiolaeth yn yr adroddiad arfarnu tystiolaeth ac yn edrych ar fewnbwn gan arbenigwyr ac ar ein proses cynnwys y cleifion a'r cyhoedd. Maen nhw'n llunio canllawiau cenedlaethol yn crynhoi'r dystiolaeth ar goblygiadau o ran sectorau iechyd neu ofal cymdeithasol ac yn datgan p'un a ddylid argymell y dechnoleg i gael ei defnyddio yng Nghymru neu beidio. Mae'r ddogfen ganllaw ar adroddiad arfarnu tystiolaeth yn cael ei cyhoeddi ar ein gwefan. Rydym yn creu cynllun ar gyfer cyfathrebu a monitro mabwysiadu ein canllawiau, yn rhannu'r canllawiau gyda'r byrddau iechyd lleol, ymddiriedolaethau arbenigol a rhanddeiliaid eraill ac yn archwilio mabwysiadu ein canllawiau bob blwyddyn. I gael gwybod mwy am ein gwaith neu i awgrymu pwnc i'w arfarnu, ewch i healthtechnology.wales.